Ukiortaami tamassi pilluaritsi. Illeq ukioq manna siulleq aallartiinnaqaaq. Inuppassuusugut ukioq nutaaq aallartikkaangat arlaatigut anguniagaqarluta ukiumut nutaamut pisarpugut. Erinarsoqatigiit Qissiakkut aamma aallakaatitap aallartinnerani naalerneranilu pulaartoralugillu erinnamik atuiumaarput. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Aallartippallaannginnitsinni ukiumut qaangiuttumut tamatta qujassutissaqartaratta Qissiakkut appilaassapput, taakku atussavaat Tønners Kreutzmannip taalliaralugu erinniaa Qujavunga. Qissiat takanna. Qujanarujussuaq, tusarneqaasi. Ilanngutassiami takusassatsinni siullermi tassa Arnajaqqap sungiusarsimasaanik aamma apersuinikuuvugut. Siulliullugu Arnajaraq ilanngutassiarineqartoq takusaqarfigilaassavarput. Arnajaraq Davidsen, tassa illit personlig træneritut taasartagaannik suliaqartarputit. Taamatut suliaqarnissat soormi taava soqutigisimagit? Una inuttut ataasiakkaatut aallaqqaammut peqqinnissaq eqqarsaatigalugu tassami soorlu assersuutigutsigu napparsimaveqarfipput, immaqa inuit imminnut aallunnerusinnaanissaat eqqarsaatigalugu aamma napparsimaveqarfipput taama innarleqqareertigisoq uagut aamma akisussaaffigigatsigu inuttut ataasiakkaatut nammineerluta peqqinnissarput. Inuup peqqinnissaa qanoq pingaartigiva? Inuup peqqinnissaa ima pingaartigivoq. Soorlu assersuutigalugu timi uninngavallaaraangami nappaatit assigiinngitsut pilersinnaasarput. Soorlu pualavallaarneq, sukkortunngorneq assigisaallu nappaaterpassuit inooriaatsimi. Taava innersuutigineqartartut makkua inersimasut ullormut minnerpaamik 30 minutsit timi aalatittassagaat taamaasillutik timi peqqinnerusoq angussagamikku. Tassa inuppassuaqartarpoq oqimaappallaaluatsialersimasunik saniguuminiaraanniuna, tassami oqimaappallaaluatsialersimasunik saniguuminiaraanniuna suut eqqarsartaatit pisariaqartut? Inississinnaaneq, soorlu imatut inississinnaavutit, nå, uanga aallartittariaqarpunga, timiga paarisariaqarpara, piffissaqarpianngilanga kisianni qanortoruna iliorlanga, nå, immaqa nuannarisara ujartorsinnaavara, pisuttuarsinnaavunga, arpassinnaavunga, qaqqaliarsinnaavunga, nalukkiarsinnaavunga, nuannersumik aallartilluni, taava imaassinnaasoq comfort zoneminngaanniit anillakkiartuaartoq, taamaasillunilu aamma anguniakkanut qaninnerulerluni. Tassa inoqartarpoq aamma eqqarsaataannarmut taamaallaat killittartut piviusunngortitsinissamullu inorsalertoortut. Taamatut inissisimagaanni alloriarusukkaannilu taava qanoq pisariaqarpa? Uanga isumaqarpunga ullormi, ulloq uani, tassami susussaanerluni eqqartorlugit taava assersuutigalugu skemaaraliortoqarsinnaavoq, uani sulissaanga, uani igannginninni aalajartupallalaassaanga inissillugu, taannalu ataqqillugu, ornillugu. Tassami en timeminngaanniit sivisunerusariaqanngilaq aalaneq. Taamaasilluni aamma naammassigaanni iluarisimaarnartuaannarpoq. Pulaartora siulleq. Uiloq Mathiussen, tikilluangaarit ukiortaamilu pilluarit. Qujanaq illillu. Qujan. Tassa illit arpattartuuvutit timersornermik peqqinnermillu pingaartitsisoq. Tassa Arnajaqqap aatsaannguaq oqaatigivaa ila arlaanni peqqinnissami iliuuseqarniaraanni pingaaruteqartoq piumassuseqarnissaq. Tassunga killinnissaq qanoq illit oqaluttuarisinnaaviuk? Piumassusininnissaq. Aap. Arnajaqqap oqariartuutai ukua timimi aalatitsisarnissaq pingaaruteqartoq isumaqatigisorujussuuara. Isumaqarpunga inuuneq peqqinnartoq tassaasoq timi tarnilu ataqatigiittoq. Timi tarnilu ataqatigiissappat soorlu nuannarisamik aallussisariaqarpoq, imaassinnaavoq aatsaannguaq takuarput uku erinarsortut, nipilersortarneq, assassorneq, iffiorneq, immaqaluunniit timimi aalatitsineq. Kisianni aamma taakku aallunnerani saniatigut pingaaruteqarpoq timimi aalatitsisarnissaq. Assersuutigissaguma uanga nammineq soorlu ulluinnanni sinilluarsimanngikkaangama, timimi aalatitsimanngikkaangama, immaqaluunniit nerisakka paarinngippallaaleraangakkit, nuanninngitsunik eqqarsaqqajaalertarpunga. Taamaammat peqqinnartumik inooriaaseqarnissaq, tassa timimi aalatitsinissaq, sinilluartarnissaq, nerilluartarnissarlu pingaaruteqarput. Soorlu ila aamma eqqaaneqarpoq. Iliuuseqarnissaq taanna eqqarsaataannanngitsukkut kisianni timitaliilluni aallartinnissaq. Nalornigaannimi ila imaassinnaasarpugut naamik uanga timersorneq sungiusimannginnakku timersortartut akornanniinnissara tunuarsimaarfigilaakkujullugu immaqa. Qanoq iliortoqarsinnaavami taava? Ja. Ilumoorsuartoq taanna isumaqarpunga alloriarneq siulleq ajornarnerpaakajuttartoq ingammik uani soorlu misilittagaqanngikkaanni immaqa timersornermut soorlu ila Arnajaqqap oqaatigivaa comfort zonemi anillalaarnissaq, tassa taanna ajornarnerpaasarpoq alloriarneq siulleq. Ukiuni sisamani arpattartuni sungiusaasuusarpunga. Taava aamma ukioq ataaseq sinnerlugu inunnut ataasiakkaanut arpannermut sungiusaasuusarpunga. Maluginiarnikuuara aallarterlaajunerusut tunuarsimaaqqaakkajuttartut soorlu takkunnissaminnut nalornillutik, qunullutik, misilinneqannginnamikkut. Taava ajattulaarluni misilinniaruk paasissuat misiliiguit qanoq innersoq, ilinnuunngippat ajunngilaq misiliivutit. Taava kisianni amerlanerpaarpaat misiliigaangata paasisarpaat aamma taama ajornartiginngilaq. Ila imaanginnami aallartikkaanni pavanerujussuarmi ilertariaqarneq. Kisianni massakkut sumiinnerluni takoriarlugu tassanngaanniit aallartittoqarsinnaammat, imaassinnaavoq soorlu Arnajaqqap oqaasiattut pisuttuarneq aallartinneqarsinnaavoq. Taava imaassinnaavoq aamma pisulaarluni, arpalaarluni, pisulaarluni, arpalaarluni. Tassa arriitsunnguamik aallartisarujoortoqarsinnaavoq eqqarsaatiminngaanniit piviusunngortitsilluni. Imaassinnaavoq aamma soorlu suliartornermi bussertarsimagaanni immaqaluunniit biilertarsimagaanni taava immaqa aallartittoqarsinnaavoq pisulluni. Pisunnermi aallartittoqarsinnaavoq. Aamma Arnajaqqap oqaatigivaa ullormut 30 minutsit timimi aalatitsisarnissaq taanna innersuunneqartartoq. Immaqaluunniit ullormut 10.000-inik allornissaq. Taava taakku soorlu malinnaaffigineqarsinnaapput soorlu nalunaaqutaqaat atorlugit, mobiili atorlugit. Ja, taamaasiortoqarsinnaavoq. Soorlu inuppassuulluta ukiup nutaap aallartikkaanga soorlu timikkut peqqinnerulerusuppunga imaluunniit inooriaasera allanngorterusuppara, eqqarsartaatsikkut aamma suna tamarmi soorlu inuunermi anguniagassat nutaat ukiup nutaap aallartikkaanga. Sooruna inuit tassunga killittartugut inuit ukiup nutaap aallartikkaanga? Uanga unaasorivara soorlu inuttut pitsaanerulerusulluta taamaasiorusuttartugut. Nalinginnaasorujussuusoq maluginiarnikuuara ukioq naaleraangat kingumut qivialaarluni. Nammineq ukioq manna, ukioq qanoruna atorsimagiga, suunuku angusimagikka, puallalaarsimappata sanigerusuppunga, timimi aalatitsinerusuppunga, taakkua maliginiarnikuuakka tassa Naatumi oqaatigalugu inuttut pitsaanerulerusulluta taamatut eqqarsalertartut amerlarpasipput. Ja. Soorlu illit taanna arpatsitsisartuuvutit taamatut aallartitsinialeravit sumut killikkavit tassunga killippit? Immaqa taamatut aperisinnaaguma. Ja. Aallartitsininnut. Ja. Ja, aallartitsininnut peqqutaanikuuvoq ukiorpassuit nunani allani ilinniarnikuugama arpattarlunga nunani allani. Taava kisianni nunatsinnut utilerama taamanikkut nalunnginnakku arpattartut peqatigiiffeqanngitsoq, aalaakkaasumik ingerlasumik. Taamaammat misilittagaqanngikkaluarlunga aallartitsinissara siunniunnikuuara. Suna tamaat naqqaninngaanniit nammineq sungiusaasarlunga, atisanik pissiliortorlunga, unammisitsisarlunga, allat aamma qujanartumik aqqutaani ilanngussoorneq suunikuupput ikioqataasalerlutik, taava aamma arpattartut amerlatsikkiartuaarusaarlutik. Taamanikkut misiliilerama, nalorneqqaarnikuunngilaq allatullu. Misilinnikuunnginnakku, comfort zoneminngaanniit anillalaarnissara, Nangiarinikuuara ilumut soqutigineqassanerpa, kisianni tassa upperiinnarlugu naamik, soqutigineqassaarnittarsaalluarlugu, piumasoqarnissaa upperigakku aallartinnikuuara maannamut tassa ukiut tallimassaat massakkut ingerlappara. Ja. Taava kikkut taamatut arpatsittarpigit? Sungiusaasut arfiniliuvugut, paarlakaalluta sungiusaasarpugut, Rundful Nuummi taanna arpatarput peqatigiiffiat taamatut ateqarpoq. Tassani sapaatip akunneramut pingasunngornikuupput sungiusaasarnigut, ataasinngornermi 5 kilometer, 7 kilometerilu arpatsitsisarneq ingerlattarparput, 5 kilometeriisarput soorlu aallarterlaanut. Taanna arriitsuaraararsuarmik ingerlanneqartarpoq, taava 7 kilometer sukkanerusunut. Taava pingasunngornermi NSB-kkut ujakkaartartut taakkua timimi nukkassartartut taakkununnga ilanngunnikuuvugut. Taava sisamanngornermi sukkatsisarneq intervali tassani ingerlattarparput. Tassa piginnaasat taakku apeqqutaatinnagit kikkunnut tamanut tikilluaqqusisarpugut. Maluginiarnikuuara aasakkuunerusartut amerlanerit peqataasartut. Aamma silami ila ingerlattartigit ukiusarmat, ukiup aallartikkaanni tassani amerlavallaarneq ajoraluarpoq, kisianni sapinngisarput tassa tamaat qanorluunniit sila ikkaluaraangat ingerlatsiniartarpugut, tassa upperigatsigit ila aporfeqarnani aallussinissaq taanna pingaaruteqartikkatsigit. Tassa aamma illit timersornermi pingaartitsisuuvutit peqqinnermillu. Illit ila aamma soorlu arlaatigut peqqinnerulernissaq eqqaaneqartillugu aamma nerisat avaqqunneqarsinnaanngillat. Illit nerisaqarnerit qanoq aqunniartarpiuk? Nerisaqarnerit qanoq aqunniartarneriga, nerisakka pingaartittorujussuusarpakka, nalunnginnakku nerisakka ulluinnarnut qanoq inninnut sunniuteqartorujussuusartut, ingammik arpannermik uanga anguniagaqartarama. Suleqateqarama marlunnik nerisaqarnermut ilinniarsimasunik, taavalu nerisaqarnermut sungiusaasoq Qaqqammerlunga. Tassani ilinniarfigingaatsiarnikuuakka nerisat suut uannut tulluartut, nerigukkit qanoq sunniuteqartarnersut. Assersuutigalugu arpannermik anguniagaqaraangama tassunga anguniakkannut nerisakka tulluarsarsinnaasarpakka. Soorlu sapaatip akunneramut tallimariakanneq sungiusartarpunga. Sungiusarnissakka aallaavigalugit nerisakka tulluarsartarpakka, soorlu assersuutigalugu takisuusagaangama ulloq ataaseq sioqqullugu nerisakka annertunerutittarpakka. Taava takisuumut arpareersimagaangama aamma nerisakka annertunerutillugit, soorlu kulhydratit, proteinit, fedtillu taakkua tulluarsaqqissaarlugit. Taakku itinerusumik iserfiginngikkaluarlugit, immaqa taamatut oqaatigisinnaavara. Tassa nerisaqarneq tassa aamma taakku isumaqartorujussuusartut peqqinnitsinnut. Imaanngimmat ila timersuunaraluarutta nerisarpullu paarinagit ineriartornissarput aamma killeqarsinnaasorujussuugami. Maluginiartarpara inuit arlallit imaattartut, timersortarpunga qanorsuaq nerisinnaaniassagama. Kisianni ila nerisarput aamma peqqinnartariaqarput, sanigorsarniarit timersornermiinnaasannginnami. Tassa taakku ataqatigiittussaagami. Aallaqqaataani taanna oqaatigivara timitarnilu taakku ataqatigiittariaqartut. Uterfigeqqiliivippakkit, tassa ilanngutassiami massakkut takusaqartussanngoratta. Ilanngutassiami siuliani takusatsinni tassa Arnajaqqap sungiusarsimasaanut maanna aamma apersuinikuuvugut. Taassuma 20 kilo qaammatit tallimat ingerlaneranni nikatassimavai. Aqqutaali qanoq ingerlasimanersoq takusaqarfigilaariartigu. Malene Christensen, tassa illit inooriaatsit allanngortissimavat, taannartaa Qanoq oqaluttuarisinnaaviuk? Tassa ukiorpassuarni sanigorsarniarsarisarsimavunga imaat iluatsippallaarnerlu ajorlugu. Assut eqqarsaatigalugu imaat soormitaavaana. Inooriaasera taanna isiginiarsimavara taavalu allanngortikkusullugu. Imaat sanigorusullunga aap kisianni aamma nalunagu allamik eqqarsaateqanngikkuma erniinnarannguaq aamma puallaqqittussaallunga. Taamaammat inooriaasera tamaat isiginiarlugu. Tassa imaappoq nerisakka allanngortillugit trænertalerlunga. Taamaalillunga iluatsinnikuuara aatsaat. Tassa immaqa takorloorsinnaalikannerutsigu qassit kiiluugaluarlutit taava qassit kiilunngorpit, qassit katappiuk? 20 kilo katappara, 90 kilominngaanniit 70 kilomut. Anguniagarivara 70 kilunngorusullunga tassa 20 kilo katanniarlugu. Kisianni aallartikkama imatut aallartinngilanga tassa ingerlaannaq katatserusullunga. Kisianni nalunagu piffissaq sivisoorujussuarmik ingerlasussaasoq. Taamaammat kiiloraangama pakatsisinnaveersaarlunga imminut. Qujamasuutigiinnarlugu qanorluunniit annikitsigigaluaraangami sapaatip akunnerani katassimasara. Tassa inuppassuaqartarpoq sanigorusukkaluarlutik kisianni eqqarsaataannarmiiginnartut piviusunngortitsinatik. Taamatut piviusunngortitsissagaanni suut pisariaqarpat tassami ilumut sanigorniarilluni pissagaanni? Uanga nammineq iluaqutiginikuuara nipituumik oqaatigalugu. Nammineq pigiinnarnagu. Uanga imminut nalunngilluarama, nalunngilara imminut neriorsuigaluaruma trænertalissaanga. Ajornanngitsuararsuuvoq kinguarteqattaarlugu. Kisianni peqateqarluni, træneqateqarluni, aftaleliornikuulluni pingasunngorpat trænissaagut tallimanut. Taava taanna ila inuk pakatsisikkusunnagu tassa iliuuseqartariaqarpunga. Taanna uanga iluaqutiginikuuara assut. Tassa ullumikkut kiilorparpassuit katannikooreerlugit. Qanoq maluginiartarpiuk, peqqinnerulerpit imaluunniit qanoq misigiviuk taannartaa? Aap, misigisimavunga peqqinnerulerlunga, aamma imaat misigisimavunga qiimanerullunga, nukissaqarnerullunga, siornatigut sulerulooriarlunga angerlaruma tassa sofanut ingikkuma tassa nikeqqissananga. Massakkut imaat qiimanerullunga, nukissaqarnerullunga, sofanut ingiinnarnanga, allamik arlaannik sammisassarsiortarpunga, qimmit aneeqatigalugu, aappara aneeqatigalugu, peqqinnerusutut misigisimavunga. Inuit allat sanigorusukkaluartut alloriassappata qanoq siunnersorusussinnaaviuk? Siunnersorusussinnaavakka peqateqarlutik. Trænerisoqarsinnaapput, uanga nammineq trænerisoqarnikuuvunga, bootcampimut ilaasarpunga fitnessimut. Siornaakkunni fitnessimulluunniit isernissara qunugisarakku kisianni tassa peqateqarlunga holdiulluta trænertarpugut, uerinartorujussuuvoq. Delmål, tassa anguniagaqarluni, kisianni aamma ima tamaat qanoq, killiffissaq taanna kisimi eqqarsaatiginnagu, agguataarlugit, okay, siullermik immaqa 5 kilo anguniassavara, naak anguniagara 20 kilousoq. Taava taanna tassunga killikkuma uannut oqinneruvoq. Aamma ersarissarnikuuara uagutsinni katatakka skålini sioraasanik skålini imaat immiillunga takusinnaallugit amerliartortut, uanga taanna assut iluaqutiginikuuara. Qanoq sivisutigisumik anguniakkat anguniarpiuk? Qaammatit tallimat ingerlanerani 20 kilo katappara. Arlaannik uanga apeqqutiginngisannik oqaasissaqarpit? Siunnersuutigisinnaavara imminut aallutissaatit. Allat isumaat tusaavallaarnagit illit nammineq. Illit nammineq allanngortitaqarusukkuit nipituumillu oqaatigalugu taanna pitsaanerpaajunikuuvoq uannut. Allat isumaat pivallaanngikkaluarlugit. Kakkaak 20 kilorsuit. Wow. Ja. Ja, assut. Kisianni taanna naggataatigut oqaatigisaa ilaa nammineq imminut tusarnaarit. Qanoruna taanna isumalik? Tassa ila nammineqqissaaq aallaavigisussaagatta sooq taamaasiorniarnersugut. Sooq uanga peqqinnerusumik inuuneqarusuttunga. Imaassannginnami ila uku pillugit taamaasiortunga. Tassa taanna motivationerisinnaannginnatsigu ila. Motivationeqassaaq, tassa piumassuseqassagutta uagut nammineq nanisariaqaratsigu suna siunertarinerlugu. Maluginiarnikuuara soorlu uanga sungiusartaganniarpattartunik. anguniagaqaraangata piumassuseqarnerusartut, kisianni aamma aqqutaani ila piumassusermiinnaasinnaaneq ajorpoq, taamaammat una imminut piumaffigisinnaaneq taanna aamma pisariaqartarpoq ilaanni. Allanut sanilliunnaveersaarluni, tassa nammineq aallaavigiinnarluni. Kisianni aamma avatangiiserisat taakku aamma pingaaruteqartorujussuuvoq, soorlu uani Malinap oqaatigivaa ila allat peqatigalugit iluaqutigisaraa. Soorlu uanga iluaqutigisarpara soorlu anguniagaqaruma aappannut oqassuunga. Imaasiguma imatut oqarfigissuarma, assersuutigalugu oqaruma ullaakkut sungiusarniarpunga. Uannut soorlu artornarsinnaasarami ullaaralaakkut soorlu tallimanut arfineq-qeqqanuluunniit iternissaq sungiusariassaguma. Taamaammat soorlu oqarsinnaasarpunga, nalunaaqutaraara itersaappat makinngikkuma itertilaariga. Soorlu tapersersorteqarnissaq avatangiisininngaanniit paasinnissinnaanissaq, imaassinnaavoq aamma ilaquttat allat paasitilaarlugit, sungiusartarama, taakku pingaartikkakkit ukununnga takkussinnaanngilanga. Immaqaluunniit soorlu kaffillernerparujussuarnik ilaa aamma qaaqqusaasinnaasarpugut, taakku aamma uanga soorlu salliutsinnaveersaartarpakka nalunnginnakku nammineq uanga aallutinngikkuma, nuanninngitsumik uannut sunniuteqartartoq. Taamaammat imminut nalunngeqqissaarnissaq, uangaana suniarama taamaasiortunga. Aamma ila taamaasioruma uanga aamma nuannaarnerusussaagama. Taamaammat ila tamaat ataqatigiikkami imminut. Yes. Taava tassa imaappoq eqqarsartaatsikkut aamma piumaffigingaatsiarnissaa imminut. Ja. Aamma uani ilisarnartorujussuuvoq Malinap oqaatigisaa soorlu ulluleereerluni qaqugukkut sungiusartarnissaq. Soorlu assersuutigalugu imminut programmiliuttarpunga qaammatinut marlunnuukkajuttarpoq. Sapaatip akunneranut sisamat tallimariarlugit sungiusartarpunga. Ataasinngorneq, pingasunngorneq, sisamanngorneq, arfininngorneq, sapaallu nalunaaqitalerlugit. Taakkunanilu ulluni sussanerlunga. Taava aamma sapaatip akunnerata sisamassaani qasuersaarfeqarlunga. Qasuersaarfeqarnissaq aamma pingaaruteqarami nukinnik katersiffeqarnissaq sungiusaqqinnissamut. Sungiusaanaavittoqarsinnaannginnami, imatuinnaq ingerlasinnaannginnatta. Arriitsunnguamik ingerlarusaartoqartussaagami ajoqusinnginnissaq pinngitsoortinniarlugu immaqaluunniit unittuuinnginnissaq, soorlu taanna Malinap aamma oqaatigivaa ila 20 kilo anguniarpaa kisianni delmåleqartariaqarpoq tassa, anguniagaaqqat akornanni. Agguataalaarlugit. Agguataalaarlugit. Tassa maluginiarnikuuara soorlu siullerpaamik anguniagaqarusullutik takkuttoq oqarsinnaasarput maratonimik anguniagaqarusuppunga. Kisianni ila misilinneqanngikkaanni soorunami ingerlaannaq tassungartoqarsinnaanngilaq, taamaammat arriitsunnguamik ingerlaartoqartariaqarpoq. Taamaammat soorlu tålmodigiusariaqarpoq. Imminut piumaffigisariaqarpoq. Motivation aamma taanna ujartorneqarsinnaavoq tapersersorteqarnissarlu aamma pingaaruteqarluni. Tassa aamma illit ukioq manna anguniagaqarputit. Taanna oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Ja, tassa uanga soqutigisarigakku anguniagaqartarneq arpanneq tungaatigut. Ukioq kingulleq oqaatigisinnaavara anguniarnikuuakka USA-mi arpagiarneq. Tassani arfiniliulluta 550 kilometer arpaqqaarparput. Taava aasaq Nuumminngaanniit Kapisilinnut arpappunga, taavalu Sydneymi halvmarathonnerlunga. Taava ukioq manna anguniagarivara aasaru Kapisilinnut toqqaannarlunga arpassinnaanissara. Taamaammat tungaanut sungiusarluartussaavunga. Taanna aallutilereernikuuara. Taava delmålerillugu tassa anguniagaarillugu Kenyamut sungiusariarnissaq. Marsimi sapaatip akunneri marluk. Nalunnginnakku tassani ukiuunerani aamma malugisarakku soorlu uanga ila silami arpanneq ingerlattarakku ukiuuneranilu taarluni, nillerluni, kajuminnaasinnaasarluni. Taamaammat Uannut motivationisarpoq ukiukkut anguniagaqarluni. Taava Kenyamukarnissaq taava siunniunnikuuara sungiusarnissaa ingerlatiinnarsinnaaniassagakku tassa Kenyamut Afrikami sungiusariarnissaq taava aasaru annertut Kapisilinnut toqqaannarnissaa oqaasinngortinnissaa qunugigaluarpara kisianni Malinamut aamma isumassarsiorlunga nipituumik oqaatigigakku okay, taava taamaasiortariaqarpunga. Tamatta tamaavik massakkut paasivarput. Allatut ajornartoq taava. Aap. Nå, uanga aamma tassa anguniagaqarpunga ukioq manna nutaamik peqqinnorilerusullunga. Aamma nipituumik oqarpunga. Aap, torrak. Aap, imaattoq. Ila soorlu taamatut sungiusaallutit siunnersuillutillu pisarputit. Aamma illit nammineq inuttut pisariaqartittarsimassavatit siunnersorneqarnissat. Ilaana uanga tassami ilikkagaqartuaannarsinnaavugut assigiinngitsunik. Assersuutigalugu ukioq kingulleq arpannermik anguniagaqarama sungiusaasoqarpunga arpannermik misilittageqqortumik Danmarkiminngaanneersumik. Taava taanna aallutereerlugu ukioq manna anguniagakka angusareerlugit sungiusaasoq tassani qujaffigivara. Malugisinnaagakku, okay, massakkut pisariaqartitakka allanngorput. Tassa pisariaqartitat aamma allanngorsinnaasarami aqqutaani. Killiffiit apeqqutaatillugit. Uanga ila tassani arpannermik anguniakkakka ukioq kingulleq 23-mi angoreerakkit. Malugigakku nerisanut tunngatillugu ilikkagaqarnerusuppunga taavalu timimik nukkassarnermik. Taava Australiamininni iluatsillugu tassani sungiusaasumik naapitsigama inuuniutigillugu ingerlatsisumik. Taava tassani nerisaqarnermut nukkassarnermullu sungiusaasutaarpunga sapaatip akunneri tamaasa internettikkut oqaluuttarluta. Programmini nassittarpaannga appi atorlugu sungiusaatit iliorartarpaat malitassakka. Taava uannut aamma nerisat tulluarsaqqissaarlugit siunnersuutigisai allattortarpai soorlu qassit grammi protein nerissat nerikka, qassit grammi kulhydratit fedtillu nerissat uannut tulluarsaqqissaarlugit sungiusarninnullu. Taava taamaasillunga ilikkagaqangaatsiarpunga uannut ulluinnannut nerisakka qanoq ittut qaqugukkut suut pisariaqartinnerikka pissanerlugit taavalu arpattarninnut nukkassaatit suut ingerlassinnaanerikka. Soorlu ukiup siuliani ajoqusernikuugama sivisuumik Nissukkut arpassinnaavallaarnanga ukioq ataaseq sinnilaarlugu. Taamaammat nukkassarneq pingaaruteqartorujussuusoq nalunnginnakku ajoqusinnginnissaq pinngitsoortinniarlugu. Taava tassa nukkassarneq tassani ilinniangaatsiarpara arpattartutut nukkassaatit sorliit tulluarsinnaanersut. Tassa ila killiffik apeqqutaalluni suunersoq pisariaqartitat aallaavigalugit uanga ujartuisarpunga uannut iluaqutaasinnaasunik. Imaakkami aamma ila oqaatigivara siuliani motivation aamma taanna allanngorartorujussuusinnaasarami. Taamaammat piumassuseq. Piumassuseq. Taava piumassuseq taanna attatiinnarniarlugu piffissami tassani tulluartoq ujartortarpara unittuunnginniassagama. Uiloq, neriuppunga ukioq manna anguniakkatit angulluarumaaritit. Qujanarujussuaq. Ja, piffissaq taamaaleriarmat. Qujanarujussuaq maani illermi pulaarsinnaagavit. Neriuppunga inuppassuulluta isumassarsiorsimassasugut allannguinissamut. Ila. Qujanaq maanga pulaaravit, maanna sammisamut allamut saattussanngorpugut. Sammisamut allamut saannginnitsinni ilanngutassiami takusaqalaassaagut tassa Kujataani nukittuneqqusaanneq maajip 25-ani Qaqortumi Qaqortup timersortarfiani ingerlanneqartussanngorpoq. Arnartaqartussat suaarutigineqarpoq. Tamanna pillugu aaqqissueqataasoq arnarlu nukittuneqqusaannermi peqataasussaq suleqatitta Sika Frederiksenip apersorpai. Aap, tassa maannakkut Qaqortoq Timersortarfiani Nukkassartarfimmiippugut. Nikerfaqatigivara Qillaq Poulsen. Qillaq, siullermik ukiortaamik pilluarit. Qujan illillu. Tassa maajimi maani Qaqortumi timersortarfimmi pisussaqarpoq. Susoqalersoq? Maj 25 maani timersortarfimmi Kujataani nukittuneqqusaanneq ingerlatilerparput. Tassa Kujataa tamaat unammiuaarneq nukittuneqqusanik ingerlatsilerparput. Kujataani tassa kisimi pisissamik aggersinaapput, immaqaluunniit qanoq aaqqissuivissi? Imatut aaqqissuukkaluaratsigit Kujataani nukittuneqqusaaneq. Tassa Kujataa. Taava kisiat ammaffigisinnaallugu, sinerissatsinninngaanniit peqataarusuttoqarpat aamma taanna ammaffigilugu. Aamma neriuppugut taanna sinerissatsinninngaanniit soqutigineqarluni peqataasoqarumaartoq. Tassa nukittuneqqusaaneq angutaannarnik annermik takusarpugut angitinik. Arnartaqalersimappat aamma? Ja, tassa aaqqissuussat imatut ingerlanniarsarileruaratsigit, angitinnut nukittuneqqusaaneq. Taava kisiat qujanavissumik aappara oqarfigaminga soormi aamma arnat. Taava tassani eqqarsaat pilersitseqattaalerpugut taamaasilluni ilaa torrak, qaa arnanut misiliisa. Taava taamaasillutik arnanut torrallaallutik arnanik piumasaqalerpoq. Takuva, pissanganaq. Taanna pillugu ilanngutassiami takusaqaqqaalaassuugut arnaq maani Qaqortumi najugalik nukittuneqqusaanermi peqataasussaq. Ilanngutassiaq taanna takulaassavarput. Niunni malugisalernissaa aamma ilinniassavoq. Qitinni atornerusaq. Aana, ja. Nukittuneqqusaanermi peqataasussaq 41-nik ukiulik Sofia Rosa Jakobsen aajuna 85 kiilumik oqimaassusilik kivittarpaa. Sofia Rosa aperaara sooq nukittuneqqusaanermut peqataassamaarnersoq. Inuttut uanga nuannarisigakkit nukkeerlunga timersorlunga oqaraanni nukittunerpaanngikkaluarlunga kisianni imminut unammillerneq. Uanga imminut pisinnaasakka killitsisarput sumiinnersoq taanna aamma tassani imminut unammillerluni takorusullugu. Taamatut peqataaniarluni nalunaarpoq. En, to, træk! Nukittuneqqusaanermi 2023-mi Nuummi ingerlanneqartumi angutit nukittuut takuagut. Nukittorsarnissaq Sofia Rosap qanoq takorloornerpaa? Crossfitsertarpunga, taava oqimaannerpaarsoorneq imannak suli imaluunniit kivittaarusanngilanga kisianni soorlu dødløftit sammisarpakka. Sandsæk ukua crossfitseraangat aamma sammisarpagut. Aallarteqqaarninninngaanniit maannamut maluginikuuara nukittornerulaarnikuullunga. Qillap oqaatigivaa tassa Kujataani pissartanngorniunneq ingerlanneqartussaassasoq. Taavalu aamma oqarluni neriulluni aamma sineriamminngaanniit aamma allanik tikitseqassasoq. Illit qanoq naatsorsuuteqassavit? Tassa ilimagisinnaavara tikerartoqassasoq, taava aamma soorlu Facebookikkut takivakka ilai Kujataanukaraanni tamakku peqataasartut, taava immaqa aamma allat kaammattorneqarlutik. Allat arnat aamma allat nalunngisakka nukkatsartartut aamma kaammattorneqartut takusinnaavakka. Imaattoq kaammattorneqaat, imminut unammillerluni killeqaanngilaarlugu taanna tassa innersuunnaqaaq. Unammeriaatit assigiinngitsut Qillap Poulsenip takutissavai. Aajuku unammissutissat pingasut. Dødløft, qajaq, lokke, poorsuit. Dødløftimi imminut oqimaassutit assigiinngitsut pingasut. Aalajangissavaa qassit kiilu kivissanerlugu. Tassa pingajussanik rekordileriarsinnaapput. Taava aamma qajaq, aamma oqimaassutit assigiinngitsut pingasut. Tassa taamatut aamma unammissapput. Taava poorsui, marlukkaarlutik oqimaassutit assigiinngitsut pingasut. Imaluunniit arnat marluk angut pingasut. Marlukkaarlutik imminnut unammissapput. Ingerlallugit poorsuit. Sofia Rose qajartortarpoq crossfittertarlunilu. Nukittuneqqusaanissamut peqataanissani pillugu qanoq sungiusartigissanerpoq. Suli imannak piffissalersiffaarinngilara nammineq. Alloriariataarama taavali naajartornerani 23-mi sungiusarnerpaatut misiginngilanga ukiut siuliini naleqqiullunga kisianni maajip tungaanut pimoorutitsoq taanna imminut sumut killitsinnaaneq anguniarlugu. Aamma dødløftimi soorlu imminut fitnessertarfimmi nammineq rekordi taanna qaangerniarsaritsoq taamanikkut. Taava aamma uku nukkassartartut nerisassat pingaartittaqaat neqiterluarnissaq mannigillu, illit qanoq takorloorpiuk? Ukioqat qaangiupput Kim Ujarak. Taamani crossfitimi aallartilluaruttorama imaalluni, nå, ila proteini. Imaakkusunngilanga nukittuukkuluuttut isikkoqartartut kisianni ila nukkeertarluni taakku proteini soorlu mannittortarluni oqarmat. Taava immaqa ukiut pingasut sisamat tungaanut taama ingerlavugut ullaat tamaviisa mannittortarput allamik nerisinngilaq. Soorlu taanna atorlualernikuuara timimi aamma sungiunnikuugaa maluginikuuara. Qanoq ittut, nerisakka paarinerpaanikuunngilakkit inuusunnerugallaarneq. Kisianni maani misileraasarpugut soorunami aamma allanngutsilaarlugit. Kisianni aamma nerisatsinnik peqqinnanngitsunik aamma mamarisaqalaartuinermut. Kisianni aalajangeraangama anguniagaqarluni taava tassa. Taanna sungiusimagakkit allanngortiliivippakka. Ilanngarterisaarpakka taakku soorlu sukkut, peqqinnanngitsoq sukkut taanna nerisarnera. Taava neqiterluarnerulernissakka taakku. Qillaq, tassa aatsaannguaq ilanngutassiami takuarput Sofia Rosa Jakobsenip nukittuneqqusaanermut peqataasussaq. Qanoq sungiusartigisariaqassava? Una nukittuneqqusaanit imaluunniit trænerneq silarsuani imminut unammillertissaagami. Kinaluunniit taakkuna, kinaluunniit trænernermut aallutalik imminut fokuseererluni imminut sungiusartissaavoq. Apeqqutaasoq tassani qanoq piumassusaa qaffasitsigissanersoq. Tassa imminut tassani unammillertissaavoq sorpa. Aamma torrattorujussuuvoq. Taama sassalermat. Aamma una ilannguppallalaasiga, maannakkut marlunnik saaffiginneqareerama. Taava ataaseq neriunnartorujussuuvoq taanna arnaq saaffiginni 60-inik ukioqarpoq. Aamma tassani neriuppunga peqataagimaartoq, eqqarsarama maannakkut taamatut peqataarusullunga. Arnapajuit, tassa neriunniartuli arnat amerlanerit imaat qanoruna nalunaasassat peqataanissaminnut aamma alutornassaqaaq arnanut isiginnaagaqarluni. Ja, tassa neriunnartorujussuuvoq taanna arnat amerlanerit peqataasasut. Aamma neriuppunga amerlanerit kajumissuseqalerlutik peqataagimaartut. Tassa neriunnartorujussuuvoq. Aamma sinerissatsinnit arnat, qaa peqataaniaritsi maanga kujammukarlusi peqataajartorniarit periarfissaq suna iluatigalugu. Ilumut neriunniarta taamanikkut pissanganassaqaaq tassa maajip qassinik oqarpit? Maajip 25. 25 maani Qaqortumi pisussami. Qillaq qujanarujussuaq taamatut apersilaarsinnaagakkit, iluatsitsilluarisilu. Uangalu aamma qujanarujussuaq apersorsinnaagama. Maajimi takussuugut. Maanna sammisamut allarluinnarmut saalluta Qisiakkunni erinarsoqatigiinni erinarsortartut pulaartorissavakka. Immaqa aalisarilaarussi. Tikilluaritsi. Qujan. Uanga Poul Qataattuuvunga Qisiakkunni. Ja, uanga Mikaali Qaliloortuuvunga Qisiani. Vilimi Qataaneertoq Qisiakkunni. Siulittaasuuvutit aamma? Siulittaasuuvunga aamma 2017-imi taanna tigumilernikuuara. Aap. Tassa neriuppunga tamassi siullisiorluarsimassasusi ukiumut ullunut taama iserluarlusi. Ilaana. Ilaana. Qujanarmi. Erinarsoqatigiit qissiat qangaana aallartittut? Erinarsoqatigiit 2006-imi peqatigiiffittut ingerlalernikuupput. Taanna sioqqullugu aallarniisuusut taakkua naapittarnikuusimapput erinarsoqatigiillutik. Taava tassa 2006-imi taamatut peqatigiiffittut ingerlalernikuusimavoq. Tassa angutaannaallusi erinarsortarpusi sooruna? Tassa una immaqa aallarniisut taakku eqqarsaatigisimasaat aamma maani peqarnikuugami siuliini angut erinarsoqatigiit. Angut aamma erinarsoqatigiit erinarsoraangami aamma nipi allarujussuaq aamma pinngortarami. Taamaasilluni aamma nalinginnaasuminngaanniit allaanerulluni aamma nuannersortaqarami aamma taanna. Tassa juulleriaraq imaluunniit nalliuttut nalliukkaangata tassa erinarsoqatigiinni tusaanissarput inuiaqatigiippassuusugut assut tipaatsunnarisarparput. Taamatut tunniussisinnaaneq Mikael ilinnut qanoq sunniuteqartarpa? Nuannersuumik misigisarpara tamatigut, meeraallunga erinarsoqatigiit tusaanikuugakkit nuannersoq taava tassani tassanngaanneersimassuaq aamma ilaquttakka aamma anaananninngaanniit ilaquttakka aamma erinarsoqataasarnikuugami. Nuannaralugu aamma uanga peqataaffigaara taanna. Aa. Pauli, illimmi erinarsorneq nalunngilara aamma illit nammineq kisimiillutit erinarsortartutit. Erinarsorneq ilinnut qanoq initutigiva? Ulluinnarni initoorujussuusarpoq, oqilisaataasorujussuusarami assut aamma qamunilukkut. Soorlu aallaamagaanni erinarsoraangama tuallangaatsiartarama. Aa. Taamatut qissiani ila juullikkunni poorskimi immaqa aamma inuiaat ullorsiornikkut sorpassuartigut erinarsoqatigiit qaaqqusaasarassi. Taamatut sungiusarnermut piffissaq qanoq atortigisarpisigit? Nalinginnaasumik sapaatip akunnera ataasiarluta naapittarpugut. Taava nalliuttut qanilleraangat imaluunniit pisussaqaraangat akilikinnerusumik taanna naapittarnermut ingerlalertarpoq. Sapaatip akunnerani marloriarluta periarfissaqaraangatta. Taamatut ingerlalertarpugut. Taamatut ataatsimoorluni erinarsoqatigiinneq qanoq pissarsiaqaatigisarpisiuk? Tassa Pouli oqarneratut soorlu uiversimatilluni, unaperulussamatilluni aamma ataatsimoortigineq taanna nuannersorujussuugami. Taava ullormut soorlu allaffimmi sulisuuvunga. Sulisimagaangama ilaanni qasullunga erinarsorsimagaangama qasuerluni nuannersorujussuarmik aamma misigisitsisarami. Kisianni nassuerutigisara una juulli qaammataa ulapialuttorujussuugatta ukiup naalernera malunnarpoq aamma, malugiga aamma tassani qasulaarlunga erinarsoqattaangaratta. Kisianni nuannerpoq, nuannersorujorujussuuvoq. Taanna nuannaarnermik pilersitsisarpoq. Illimmi? Tassa erinarsorneq eqqissinartumik aamma misigisarpara, ingammik tusarnaartoqarluta erinarsoraangatta tassa misigisarpara tunniussaqarlunga. Tassa nammineerlunga misiginikuuakka taanna, nunaqarfimmi meeraallunga juullikkunni silatagiartut tusaallugit misiginikuuakka nuannersumik, taava nalunngilara tunissisarlunga nuannersumik. Tassa taamaappusi. Aamma aallaqqaasiigassi assorujussuaq tusarnerpusi. Taamatut ataatsimoornermi erinarsoqatigiinnermi, illit qanoq pissarsiaqaatigisarpiuk? Ukua aamma eqqarsaatigalugit soorlu ila tusarnaartartut ilaatigut killitsittarput. Soorlu tamakku eqqarsaatigisagaat. Tassa aamma uatsinnut attortinnartarput, takusinnaallugu tusarnaartutta qanoq tiguneratigut. Soorlu assersuutigalugu ukiutoqqami erinarsoratta oqaluffimmi. Aniatitsissummik appikkatta anianiaraluarlutik unikkamik tusarnaalerlutillu. Taava qamuuna attortiallannartorujuugami qanoq. Qanoq. Qiasunnguummerneq angajattumilluunniit misiginarluni Takusinnaallugit nuannaarlutik, tusarneralluta unittut, tusarniaqqaarlutillu. Naareerattalu attaaniartarlutik. Tassa immaqa aliatsannerit, nuannaarnerit, sorpassuit aqqusaartarsimassavasi. Qissiakkummi ukioq manna qanoq arlaannik nipilersaaruteqarpa? Tassa una anguniagassaq pingaarnerpaaq massakkut aqutsisoqarnissarput. Ukiut kingulleq naagatsigu aqutsisoqarnata. Taanna neriuutigaarput ukioq manna angunissaa. Taavalu aamma neriuutigaarput aamma soorlu altut, tulliuttut, immaqa taakkununnga tulliit ammut aamma nipit ilalaarsinnaanissaat. Qataannernik naammattunik peqarpugut, pigissaarpugut, kisianni nipit taakku tulliinnut aamma pissarsisinnaanissaat kissaatiginarpoq. Taakkua pissarsiarisinnaasuutigut siulleq aqutsisoq. Taava tassa aamma anguniagassanik aamma siunnerfeqalersinnaasagatta aamma. Neriuutigaarput ukioq manna aqutsisortaarsinnaasalluta. Oqaluffinni soorlu juullikkunniluunniit ila imaluunniit arlaanni appittussaatillusi atugassasimi taava qanoq toqqartortarpisigit? Tulluussakannernerusarpugut suna ullorsiutaanersoq aallaavigalugu. Taava atorsinnaasagut soorlu Vilhelmi ukiorpassuarni Mikaelilu erinarsoqatigiinnittarnikuupput taakku siunnersuisinnaasarput, siunnersuutineqarluisarput. Taava taamaasilluta erinarsugassagami nassaariartortarlutigit. Yes. Tassa aamma naamma illeq naalerpat naggasiiumaarpusi. Kisianni naggasiinnginnissinnaammat ilanngutassiami takusaqartussaagatta mitaartarnermut tunngasumik. Ilissi mitaartarpisi? Illit. Meeraallunga kisianni amerlanngillat ikittuaqqanik mitaartarnikuuvunga. Ullumikkut mitaarneq ajorpit? Angerlarsimanerusarpunga ullumi. Illimmi? Tassa meeraallaat avannaani atugasorujuugami mitaarneq. Ila ukiortaamiit? Suu, ukiortaamiit kunngi pingasut tungaanut ingerlaartarpoq. Taava soorlu massakkut Ilulissani unnuit tamaasa mitaartulerisarput. Taava mitaartoqartarpoq, malersoqattaaruttarput. Taava inuusuttut meeqqallu nuannisarlutik unnuk naasarpaat. Unnuarsuarmi ingerlarujoortarput. Kisianni soorlu aamma meeraagallaratta, mitaaraangatta illumi illumut mitaartarluta. Taava mamakujunnguanik kaaginnguanilluunniit tunisittarluta. Illimmi Kujataarmiuutit ila? Aap. Kujataani mitaarfik qanoq eqqaamasaqarfigaajuk? Tassa una immaqa annermik kunngi pingasuni taanna mitaarneq ingerlanneqartarpoq. Uanga namminerpiaq mitaartorsuunngilanga. Immaqa mitaarneq naamappoq. Kisianni tassa taakku aamma isigisarivagut meeraanitsinni mitaartut. Ukiut kingullerni soorlu una annertunerulernikuusoq taanna mitaarnerup ingerlanneqartarnera. Arfininngorpat kina mitaassamaarpa? Uangaanngitsoq. Nå, ajunngilaq. Qissiaq, qujanarujussuaq maani pulaartuusinnaagassi. Ilanngutassiami takusaqariarta takoqqiliivippassi. Ja. Nunatta Avannaani ukiortaamiit januaarip arfernata tungaanut mitaarneq ileqquuvoq, sumiiffiilli sinneranni januaarip arfernganni tassa mitaarfimmi mitaartoqartarluni. Uaareertarneq mitaartarnerlu pillugu ilanngutassiamik takusaqaqqaalaariarta. Nalitsinni mitaartarmata kunngit pingasut ulluanni arfininngorpallu taamatut ulloqassammat inuinaasiit ilaat mitaarumaarput. Mitaartarneq pillugu Nunatta Katersugaasiviata Allagaateqarfiatalu nittartagaani allaqqavoq. Mitaartut tassaapput inuit ilisarnarunnaarlutik atisakkersorsimasut illumiit illumut pulaaqattaartut. Taakkunanilu qitilersartut natermut ajaappiaminnik anaartaajutigalutik. Nunatsinni katersugaasivimmi allagaateqarfimmilu tassani saqqummersitut ilagaat imatut taaguutilik Anersaakkut inuuneq. Taava nassuiarneqarpoq. Uaajeerneq tunumi atorneqarsimasoq. Upperisarsiornermi aliikkusersornermilu ileqqulersornermi atorneqarsimasoq. Uaajeernermi kiinaq toqqaannarlugu qalipanneqarlunilu qilersorneqarlunilu allanik ikkussuiffigineqartarpoq. Uaajeernermi kiinnap ilusaa kiinarpaallu allat ilusaat kakiortinnerit qangarsuaaneersut ilusaannut assinguvoq. Allaaserineqarpoq mitaarneq uaajeernerlu imminnut atasuusut. Taamaaliortummi kiinarpalersorsimallutillu atisalersorsimallutillu qitittarmata. Hans Erik 1884-imi Gustav Holmip Tunumi angalanerani ilisimasortaasoq Atuagagdliutini 1892-imi ima allappoq: Uagut, tassa kitaamiut, mitaartunik oqartaratta, qavanngarnitsat, tassa tunumiut, uaajeertunik oqartarput. Taamaalilluta Illeq naammassinialissavarput. Eqqaalaarsinnaavara Illeq sisamanngorpat aallakaatilerpat Dronning Margrethep aappaata dronningitut tunuarnissaa maani sammineqartussaammat. Illerup aallakaatitsiviani unnuk manna pulaartugut sinerissamiillu ilanngutassiami peqataasunut tamanut qujavugut. Naggasiillutik Qissiakkut atussavaat, uummatinni asanninneqarpoq. Taanna Villads Villadsen, Bertel Sandgreenimillu taalliarineqarlunilu erinniarineqarpoq. Qissiat takanna. Asalersup seqernup.